E aña eskolar ku a kaba di terminá, ya kaba a terminá na un manera no normal. Lástimamente pa apertura di aña eskolar nobo atrobe tòg nos ta haña nos ta adaptá e sistema ku tòg esaki tampoko lo no por ta e sistema ku nos tur a kustumbrá kuné, pero ya ta e normal pa e tempu aki ku nos tin ku biba kuné. Lokual ku a pasa ta ku a prepará e skolnan si skolnan di mes sa ku e situashon awor aki ta un situashon ku por kambia any minute. Dus skolnan ta prepará pa esaki. Manera nos a mira siman pasá gezaghebber a partisipá e ordenansa kaminda tòg ta pone e pida di distansia sosial i higiena mas fuerte den dje. Esaki di mes tin efekto riba kon skol ta organisá nan dia. Por ehèmpel e situashon di ora di mayornan bin buska muchanan ku no por bai te den klas, kosnan asina. Pero kada skol a informá nan mayornan, kada skol ta usando medionan tambe di komunikashon pa informá nan mayornan i tambe via di karta. Dus e sistema eskolar òf e manera ku e aña aki e apertura ta bai no ta e sistema ku nos tur lo tabata deseá, pero ta e sistema ku nos tin ku deal kuné. Pero esei no ta kita ku mi lo pasa na e skolnan tambe pa mi mes tambe mira kon esaki ta bayendo. I tambe di mes pa deseá nos maestronan hopi éksito, hopi pasenshi. Ta un sistema, ya, ku ta pidi aun mas di nan, anto mi ta hopi sigur ku nan por handle esaki. I tambe deseando mayornan tambe éksito, hopi pasenshi tambe, anto sigui stimulá nos muchanan. I di mes nos hóbennan, nos muchanan tambe, hopi éksito e aña eskolar aki. Mi tin sigur ku bosan ta logra, basta keda focus riba esei. Anto e ta bai ta un aña eskolar eksitoso. Ta un pregunta, Boneiru no a skohe pa e dos posibilidatnan, homeschooling i bai skol normal? No, aktualmente esei ta algu ku kada skol ta bezig ta eksperimentando kuné. Tin skol ku ta bai hasi mas tantu digital, pero esei ta algu ku ta den man di e skolnan mes. Kada skol sí ta prepará pa dado kaso mester bai over atrobe riba e sistema di home digital. Manera ta konosí aña pasá yori a nos a haña yudansa for di Hulanda ku e devicenan, laptop òf tabletnan. Dus eigenlijk skolnan si nos mester yega den un situashon atrobe ku muchanan no por bai skol, ta den klas etcetera, skolnan tin nan manera awor aki kon pa deal ku esaki.